marara ang lugad. Kaya po dapat likay-likay na dahil magkalugad. Nakadipisil po magpapila ng lugad pag bulan ni Agosto. Ako, na-experiencean ko yan eh. Kaya naitataram ko, Joanner, sa ko yung partner di sa lado technical, ingat sa lugad, Joanner, ano. Sa pagbulan ni Agosto, marara daw ang mga lugad, mga skin disease, arog kayan. Sa kaning bulan na ini, ruluwasan ka ng mga insekto, ano. Kung anong nasa ng mga nagkakagat sa lawas kan tao, apira kan lamok. Manamok na naman, tapos likay kita sa dingge. Sa lado technical, sa transmitter, si Engineer Felix Lagrimas, yan man naman si Rodel Cesar. Sa information digdi, si Tony Saison. Uy, nakalib si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Happy birthday. Birthday kaya pala nyo niyan, ano. Pero ipapadara na lang kayo na sa iyang handa. Pananamiton man da kita ng tilapyang ginutaan, saka pikadilyong tilapya. Dangan na itong saradit bagang sira, ano nga po kayo, itong tabyos. Okoy na tabyos, ano. Pwede na ngayon na magsapna na lang kamo dyan. At nakalib nga ko maano man niya ko. Enjoy na lang ka na sa emong special day, Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang Samoyang Finance Manager. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga may kumplian nyo ngayon na aldaw, happy birthday po sa Indo ka, boss. And may you have many more birthdays to come. Sabi ka ni ba pag nagkukumplian nyo daan, nagdadagdag ang edad. Ang importante po, maglawig ang sa tuyang buhay, magkaigwaning kadakol pang kumplian nyo na magabot sa tuyang buhay. Kaya happy birthday sa Indo. Sa mga Mr. and Mrs. man na ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Oy, si si Ma'am Suset Kaayaw, Palayugan Taman, paabutan tanin happy birthday. Ma'am Suset, happy birthday, Ma'am Suset Kaayaw. May you have many more birthdays to come. Alis RP and DCKI family. Siyempre, sa imong family, kay Atty. Leo Kaayaw, yaon man dyan si aspirant Councilor Joril Kaayaw, ang sa iyang aki. Nagapapaabot ni happy birthday, Ma'am Susit Kaayaw. May you have many more birthdays to come. Nakulang bagay po ni sa kuya bilang tabang pangkabuhayan. Mayroon po akong ibang trabaho na kundi sa pagtaman lang ng mga hayop. Sana dakul pang arob sa muya ang makaresibi kang mihuras naghalis sa pamilya Villafuerte. Yun po, tinawag kami kang provincial government ng Sampulong Itek. Ini po papadakulong po giraray, tangan makatabang po sa muyang kabuhayan. Ini po, makakatao po sa muya ni tabang. Sa gabos po natawan ng Itek, makakatabang po sa muya ini na makakasustenir man po sa samuyang pangrual daw na hanap buhay. Lambang mahiling ko siya, pirmi ko sa magigirumduman. Siya nagtaong tabang sa muya. Ito sabi ko sa inda na iyo ini ang nagtabang sa tuya. Sir Luigi, saludo kami sa imo na mga taga-Lagunoy, digdi sa San Ramon. I love you, San Ramon, Lagunoy. Bueno, balik kita sa tuya pong programa.
nagkaulayan na naman po baga mga tugang ang bareta na kakaulayon ni BP Lini Robredo, si Senator Leila de Lima. Na yun nasa na po daan na suportaran kan oposisyon na magkandidatong gobernador sa probinsya po nin Camarines Sur. Kundi dahil pa man po baga nagluluwas ang resulta kung mamumuya. Ini pong si Senadora. Paano man makapagkampanya Senadora tang ini. Kung na sitwasyon niya, garo pinag-api man siya kan tatuyang presidente. Kaya ang gusto ka ba, si Leila de Lima mag-re-elect kung pwede pa man mag-re-elect as senator. Tangarig, malay mo po, manggana aliwat si Senadora Leila de Lima. Taan mga Bicolano baga, pag Bicolano candidate, pag nagkakasararo, may chance na manggana. Kisa po digdi kung mga kandidato siyang gobernador kan probinsya po ng Camarines Sur, garo dahil tamampig didisganar. Aram po nindo ang isyu nga ni ki Provincial Administrator Luigi Villaperte na binagdadaklag sa iya kan sa iya man ang mga kritiko or mga kontra sa mga Villaperte na sinasabing sa mga Villaperte daw hubi na marayaan na pambato ang panlaban ninda sa kargong gobernador kan probinsya ng Camarines Sur. Pero po sinimbag man po yan kan sa toyang Provincial Administrator Luigi Villaperte. Inot na inot, idol niya si Gobmix Villaperte. Naka 3 terms po sa pagka-gobernador kana probinsya ng Camarines Sur. Iyo man si issue kayo ito, hubin pa. Although ba kung aning issue po, sa sarong mag-aspirar sa pagka-gobernador, takwalipikado man po baga. Sa lekan na pagka-kandidato baga, basta more than 23 ka na gayod, pwede ka na magkandidatong gobernador. Arog digdi sa probinsya po ng Camarines Sur. Lalo na pong pinatunayan asin pinailing ni Gobmigs ang sa iyang galing, tibay, abilidad sa pagtaonin na sincero, tama, asin dedikadong pagserbi sa mga namamanuan kan probinsya ng Camarines Sur. Kwalipikado, inot na inot, graduado sa koleyo. Magin si Luigi Villaperte, graduado sa Political Science, dumampa sa New York City, sa Nasyon kan Amerika. Kung baga digdi sa Nasyon kan Pilipinas, ang sikat digdi the highest standard of living, ang Makati and ang Taguig Global City, sa Rosa Magayon na mga syudad, sa nasyon kan Pilipinas. Sa Amerika man, ang New York baga, saka ang Los Angeles. Mga sikat maning mga syudad duman sa nasyon kan Amerika. O ngunyan, ang si Luigi Villaperte, graduado sa koleyo. May maray na edukasyon, maray na eskwelahan, tinapusan. Kaya daw may mga opisyal pa ka na gobyerno nasyonal, asin mga foreigner pa na mga opisyalis, magbisita ka na makauli kan sa tuyang gobernador, aspirant governor, dahil kita mapapasupog ta. Kung sa Inglesan man sana, duman nag-eskwela sa Amerika, di matindi ni wag taram English, matibayong pa magtaram Bicol, maray pa magtaram Tagalog. Kaya dyan pa sana sa kwalifikasyon sa pagiging hubin, sabi ka ni ba, sa Comelec, basta ang edad mo lampas naman 23, pwede ka na magkandidatong gobernador. Lalo nang nahiling niya sa kuya niya, ki Gobmigs, na sa mga innovative or innovation na concept sa mga project ka ini,
sa mga performance accomplishment, sa gabos na mga programa niya, lalo na sa pagtabang sa mga pobreng mga namamanuan sa probinsya ng Camarines Sur. Bako lang sa mga infrastructure project ipinahilingan sa iyang maray na performance. Pati sa mga livelihood, mga sustainable livelihood program, mga scholarship program, pagpagibo, pagpatindog nin mga community colleges sa iba-ibang banwaan sa Camarines Sur. Asin po ang pagtabang pinansyal, ayuda pinansyal sa mga small and medium enterprises na apektaran kang pandemic. Mga pang world class na mga project araw kan iconic Capitol building kundi man lang nipig para ulang kuta na kan mga oposisyon na mana ini labo-labo na kuta na ang pagpatrabaho kundi dahil ta maintindihan tan iba igwang inapod na mental, may mga crab mentality inapod ang ibang mga Pinoy. Ang ibang Pinoy bako man gabos utak talang ka kung nahihilingan sa iyang kapwa nag-aasin so binubutong inihila pababa para magrampaog o araw kayan ang mentalidad kan ibang mga Pinoy. May pagka-crab mentality. O kaya kung dahil pig para ulang, pang world class ini. Magiging landmark ini. Mababantog ang Camarines Sur na kung nyaon na po nakatindog na ang iconic Capitol Building sa Camarines Sur. Madangog lang ang iconic Capitol Building. Ay, doon yan sa probinsya ng Camarines Sur sa Bicol Region. Pang world class eh. Dahil sa innovative concept na di kayang arugong kan ibang mga pwedeng mag-aspirar, pwedeng politiko ng dati, pwedeng nga ba traditional politician ah. Lalong-lalo na po, ang probinsya ng Camarines Sur, igwa kitang inaapod na mahiwaso na probinsya na igwang 1,036 barangays. O sige daw. Mas marayan hubi na maging gobernor tanong. May mga barangay kita na kaipuan mo pang magsurusagwan ng baroto, magsakay ka sa baroto para magsurusagwan ka. Para makaluyo ka sa luyong danaw o luyong dagat para makabot ka sa nagkapirang barangay sa mga coastal ng lugar. Lalo nang may mga barangay kita sa bukid. Mas maurag kung hubin ang gobernador. Tangon yan pa sa nanganing dahil pa nag-aabot ang October, filing of Certificate of Candidacy. Aros ang 1,036 barangay sa Camarines Sur, nalibot na ni Luigi. Mapail man sana siya, magkakaigwa man sana kan period of campaign, karampanyahan, maru-review na lang siya kan mga barangay na nagkarilibot niya. Naigwa siyang daradarang mga ayuda, tabang, medical assistance, pinansyal sa mga kabarangay niya sa bilog na probinsya. May bagas, may itik, sunod kuneho ang itatao. Oh. May bagas, may bulong, may pagkakan, may kwarta na itinatabang. Kisa man duman sa mga ara-aspirar na magkoro kandidatong gobernador kan probinsya ng Camarines Sur natibad ang daradara. Baka dahil pamalibot ang enterong 1,036 sa probinsya kang Camarines Sur pag-abot kan bulan ni na Mayo 9, 2022 na pirilian. Badan daradara, puro pangako. O, kung ako ngayon, di bang mga politiko maurag sa pangako. Pag-abutin oras, pako, napapako. Ano naman tong kandidatong tibaad, puro pangako ang nabuto nindo. Mga ngako na pagmanggana, araw ka ng gigibuhon, ipapa-asfalto, ipapasiminto ang tinampo. Haros pa sana, bugtakan, mga ngakong mabugtak nin mga tulay, lalo na duman sa mga residentes na yaon sa coastal na barangay. Mga lugar na may mga salog, may mga may mga constituentes kita, kababayan sa Camarines Sur na piglalakawan, maagi pa sa mga tulay. Mga ngako na pabubugtangan ng mga konkreto asin pusog na mga hanging bridge.
Puro pangako. Mangangako na mataonin supply ng tubig na inumon. Mangangako na pasusuplayan ng kuryente sa indong mga lugar. Kung puro pangako para sa mga pagbighani ni Nabuto ay inutil para sa Samuya. Daog lang katong makandidato ka pa sana, nalibot mo na, bakong umaw-umaw, bakong turotap-tap, bakong kuro kumusta, sa indang dinarasendo, kundi igwa na tulos na ipinamating tabang. Iyan ang maurag. Apira kan, simpre, mga pet project maninda or priority programs and project, kuning kaso maitao ang dakulang mandato sa maaspirar sa probinsya ng Camarines Sur sa kargong gobernador. Anon mo man tong, ako para sa muya lang po mas maray na itong hubin, tangarig kunigwaman mga kalamidad, data man hinahagad, taan Bicol Region, saro ini sa piglalama sa pirmi, kana mga bagyo. Pirmi kitang nadidistruso, kung may mga barangay po na mga constituenties tang mga ngaiponin tabang. At least kung ang Gobernador Hoben, marikas na dalagan para magtaonin na asistensya, asikason ang pangangaipokan sa iya mga constituentes. Dahil taman sinasabi po na kung maedad na ang sarong kandidato, diba atakiyon pa nin rayoma, kung sa English, arthritis, o igwa pa nga ning mas malala, gouts. Dahil taman pigasabi na kung maedad na ang kandidato, diba, magkamang-kamang na pag masakay sa baroto, kung balyunin na salog, tamado man nga sa sarong barangay. Lalo na kung ang barangay, tukadon. Masakat ka sa bukid ta. Madumang ka sa barangay na, yaon po sa bukid na barangay. Malakaw ka, tiba mag-relitong ka pa. Kung mapasalapan sa imong paglakaw, kung ikamaydad, bakong arog ka nubi na makisi-kisi, mapanggayong kamatian sa lawas. Madaling dalagan sa mga barangay na senda pong tatawanan po ni mga kasimbagan, activities, lalo na kung sinda pinag-iimbitara na maging Huésped de Honor. O kaya, ako nga pag nakakailing ako nin darakulao ng tabay na kandidato. Nalog tulo sa isip ko, pero madaling kapitan sa sa mga rayuma o gouts or tibad pangluyaon tulo sa pirang lakaw pa sana kung ang kandidato darakulao ng tabay. Dahil kulang sa exercise. Bakong araw kan sarong kandidatong energetic. Saka nagba-bodybuilding, i-exercise, nagbibisikleta, nagsiswimming, nagdadalaga, yan ang mga kandidatong nagbabasketball, yan ang mga kandidatong physically fit. Dawa sa na mga okasyon pwedeng magdalagan. Dahil taman po pigdidisganar ang publiko na dahil magbuto sa mga maedad ng mga kandidato, lalo na itong kumbaga sa dahil nang gayo makakalibot sa pagkampanya, dahil na makakalibot sa interong barangay sa probinsya po ng Camarines Sur. Ano man kayo ni si BP Lini? Tigpaparatutuldan ka baga? Tigpaparatitintaran mo pa man si Senadora Leila de Lima, ang ara mo naman sana ang problema kayo ni. Tataan mo pa ng panibagong problema, dahil pa nga na susolusyonan na problema, na piga-atubang. Saro man ining BP Lini Robredo manayining, iyong pigpaparatutulod. Kana opposition digding lumaban sa mga Villaferte, kay Luigi Villaferte. Tan sabi na naman kan opposition, ay pag si BP Lini ngay lumaban kay Luigi, or sa Camarines Sur for Governor, si Kong Elring ngayon malaban kay BP Lini, o tanong, gustong sabihin do, si Luigi Villaferte, dahil kayang lumaban kay BP Lini, dawa kay isay po, dawa pa kay Senadora Leila de Lima. Kundi,
Ang pigngangalas ko lang, taraman po kan opposition, kan Liberal Party, na day pangani po natatapos ang problema man, napigaatubang ni Senadora Leila de Lima. Nakakahirak man nga ni ini, pig-initan man kan administrasyon ni Duterte. Kaya yan ang nangyari sa iya. Pigpaparatitintaran pa manindong mga Liberal Party, na kakaulayon daan ni BP Lini na yung magkandidato na sa nadigdi yung governor kalaban ki Luigi Villafuerte. Tapos ang opposition, pag baglaban niya si BP Lini, si Congressman Il Villafuerte ngayon malaban ki BP Lini, ano naman tayo? Luigi Villafuerte lang po. Kayang-kaya ng sumabat ki BP Lini sa kargong governor. Kaya baka, sige, si BP Lini na magkandidato, kundi nag-isip-isip mang gayod si BP Lini. Nasarong tumbling na lang siya, magiging presidente na siya. Saka mga Bicolano, dahil mababa nga. Sa iling niya mo, baad magkasararoon mga Bicolano, na mag-suporta kay BP Lini kung magdalagan mananggad presidente ka nasyon kan Pilipinas. Dahil inot na inot sa mga nangyayari ngunyan, sa presenting administrasyon, puro problema ang piga-atobang mangkan na administrasyon. Sa paglaban sa COVID, problema sa pagtaunin ayuda sa mga apektado na mga pamilyang Pilipino. Kaya nga ang grupo ni dating House Speaker Alan Peter Cayetano nagsunad ni proponidong bill na magkaigwa kita digdiyon ng 10K ayuda sa lambang Pilipino, sa lambang pamilyang Pilipino dahil kanipong pandemic, makatabang naman lamang po. O sagot ko niya, dahil man aasikaso dyan kan na House Speaker ngo niya na si Velasco. Kaya abonado baga pirmi ngo niyan na grupo ni Cayetano para manaulang po ni na pag-asang 10K ayuda. Namarepo ko ta na kung na aprobaranan ni tangarig ang pundo kung ano nali sa pundo kang national government. Pero padangat kita ni Cayetano sa Bicol. An Camarinesor, haros 400 na gayo, sumubra pa sa 400 na mga taga Camarinesor, maladig di sa Rinconada kanasaro 75 na mga taga Rinconada, natawan po ng tig-10,000. Pigtawan na ng priority. O sungon yan, tataraas an kiray kan mga nag-aalis nga na barita, nagarubaga nagpapahimati si BP Lining dahil malaban na gobernur. Kulang kayo si pagkumbinsi ni Cho Rolando Anday, kay BP Lini, dahil na kumbinsi na magdalagan nga gobernur kan probinsya ng Camarines Sur. Taano man si Senadora Lili de Lima pa ang naiisipan nindo. Nayupaan kumbinsi ron, kawala yun na magdalagan ng gobernur kan probinsya ng Camarines Sur. Although kwalipikado po. Kung sa kwalifikasyon, napaka-kwalipikado po ni Senator Leila de Lima. Kundi kung ikamakandidatong dahi ka nga nakakapasilag sa mga butante mo, paano ka man ganiyo gaganahan na mga butante? Inot na inot, anapot dyan, saan talaga nagbuboto si Senadora? Sa Iriga City or sa Manila o kung saan na? Dyan pa sa nakadakol kahaputan, kung yung kaso magusto. Kaya, duda ni ba na, garo mare-elect na sana? Si Senadora Leila de Lima. Kung yung kaso, si BP Lini, dahil pa mga gusto na magkandidatong gobernur. Si Senadora Leila de Lima, dahil pa mga gusto, si Isay na. Bubotsornoho na naman, pakikiulayan na naman, nga ngayon ka na opposition sa probinsya ng Camarines Sur para sa nalabanan po ang mga Villaferte. Tan pagiling kan ibang opposition sa mga Villaferte, haros ikasuka na ninda sa lawig na pag-serve sa probinsya ng Camarines Sur. Kasi po, ang opposition, mayo na sa nang nahiling nakarahayan sa mga Villaferte, puro na sa nakararatan. Alaga duman po sa mga matitinong mga botantita,
as in politiko, believe, kumbinsido sa mga Villafuerte dahil sa mga mauurag na mga proyekto, programa, as in mga livelihood programs ninda, nagpahiling talaga nin sinsirong serbisyo dahil nagpabaya sa mga namamanuan. Kaya ang maglaban na sa mga Villafuerte mananggad permi ng sa hiling kaniba, sa performance na pinailang kan mga Villafuerte, ang lumaban giba. Maging si Rolando Andaya nga ni garo baga kung sa garo baga raya ng lumaban dapat nga ni si Rolando Andaya ang lumaban ng giraray kung di nakamati na ng kadaugan kay Mix Villafuerte. Kaya garo itinutulak niya na asin kinukumbinser ka ito si BP Lini. Kunya na naman si BP Lini man kukumbinser nindo si Senator De Lima. Ano na tayo? Ano na ba talaga ang oposisyon? Sino na ba talaga ang panlaban nyo? Takad itong mga nakaaging mga bulan, grabe ang ngaraw-ngawan. Haros pasanab, ikinaralat na tulo sa probinsya ng Camarines Sur. Kan oposisyon na bipilinin na ngaya ang pambato kan oposisyon for governor. Ungo niya ng pambato nindo. Makikiulil. Senadora Leila de Lima dang iyo na sana magkandidatong gobernador. Ano na tayo, nakakapaluya sa buhay. Pero nga niya, kung mayong siram niyong laban sa pagka-gobernador. Diba, mayong kalaban si gobernador, aspirant governor Luigi Villafuerte sa 2022 election sa probinsya po ng Camarines Sur for governor. Kasi nahiling ninda mas marayan hubin na kandidato sa kakwalipikado. Maririsama nindo ang taong may hararom na pagkanood, may maray na intensyon, programa, katuyuhan sa paghiro pa sana. Action speak louder than voice. Tama ba yun? Sa pagparalakaw niya, libot niya sa aros, sobra na sa 1,000 na mga barangay sa Camarines Sur. Pirming may bit-bit na tabang, kwarta, may kas, may mga bulong, may mga bagas, may mga itik. Sabi ko nga ni, baad masundanan ng mga kuniho. Tama-introduce po ang grupo kan Pamilya Villafuerte sa probinsya ng Camarines Sur. Nakita tutok doon pala ng rabbit farming. Igwapang mga ipinapanaw sindang daga duman sa mga udang raga. Landless, nagkaag ko na, suda, ag ko na. Diyan pa sana sa mga paraumang na awardan ng mga daga, lanang muya. Ang mga parauma, yaon ang sendang suporta, mga parasira, mga public operators and drivers sa Camarines Sur. Mga negosyante, sa Raditman, Asindarakula, yaon ang sendang suporta. Mga pamilyang nangangaipon ng tabang para maging iskalar, yaon ang suporta kan na administrasyon kan Villafuerte. Kaya ang lumaban giba. Napapangirit ako sa kan mga nakaaging bulan, magibsawon ng oposisyon. Maipanlaban na nga kami! Bibilinin! Kasi Lando Andaya ngaya, dahil nadaat talaga ngaya. Anggot na pati si Lando Andaya duman sa mga midyaman na nagkukulit na. Para aputon pa man. Ano na po talaga ngayang plano mo? Boss Nonoy, makandidato ka kayang gobernor o anong kakandidato? Nagkukulit na kan sa ibang midya. Kamuman ngayon, respeto man nga ni nindo ang sa kuyang opinyon. Ang sa kong tinataram, dangugon nindo. Sabi ko ba ngayon sa Indo? Dahil na nga kumalaban gobernor, kan na probinsya ng Camarines Sur. Kulang na sanang idagdag na, dinaog na siya ng Villafuerte kan nakaaging eleksyon. Pandua, sabi ko ba ngayon sa Indo, aros nga nga gusto ko naman niya magpahingalo sa politika. Kundi nga niya, magkandidato nga akong congressman. Pag nakatapos na naman ako ang term ko, anapod na naman niya sa kuya, ex-kong. Pero nga, sige nga, huling ikang kagadan kan ibang mga taga First District na ako magkandidatong congressman.
O sige nga ya, garo si Nonoy Nandaya, mga kandidatong congressman, dyan po sa 1st District of Camarines Sur. Saka sa iling ko man pati, mayo man na dakulang pamilya na may kakayahan na sumabat dyan sa 1st District sa Andaya. Sa totoo lang gana si Nonoy Nandaya dyan sa laban kung congressman. Ang sa iyang lalabanan sa 1st District, magana yan tano. Maayo man dyan pamilyang pwedeng sumabat sa iya na dakula talaga. Unless, kung may Villa Perting sarong maglaban pa sa iya dyan sa 1st District, di ba yun pasukamang sa iya sa laban sa kargong representative. Sa katawda, pigiling-iling ko, gana na naman dyan si Nonoy Nandaya for governor. Kaya dyan siya sa nakakasigurong gaganahon niyan laban. Kisa man na maglaban kiraray sa gobernador, diba maduwan siya, grabe nang kulog sa buta na aboto niya gayan. O kaya si mga makukulit manamid yung siging arapot, na peryodanaan sa indang kaputan, talagang nag-ako na si Nonoy na dahil na siya malaban gobernador. Pwede pa gayod nga congressman. Sa kasaro pa nga, gusto ko naman ko tanang magpahingalo sa politika. Inabot ko naman niya ang kasagkuran. Sa kuya ngayang inabot ko naman kumbaga so itong kasiraman sa pagiging opisyal, ilihido man o appointed man sa tuya pong gobyerno. Naging House Speaker na siya. Naging Deputy House Speaker pa dyan. Naging chairman pa kang pinakapoderosong komite sa Congress sa pagiging chairman kang Committee on Budget and Appropriations. Naging majority floor leader kan Kongreso. Naging secretary na kan Department of Budget and Management. So, si kasiraman kan posisyon na kamtan niya na kung totoo sun Kundi ito man mga paraduli-duli na iba man ang mga leader niya sa ibang mga munisipyo, sige man kutaan ang borotson, maglabang kagara yung gobernador. Sa totoo lang, si Nonoy Nandaya po, si Congressman Nonoy Nandaya, bako ning korespot. Nagtutubod ang mga leader niya man na pag inigiraray ang magkandidatong gobernador, medyo bastante giraray ang pwedeng itaong tabang sa enda sa pangkarakampanya. Data po pwedeng irirong yan. Na si dating Congressman Lando Andaya talaga, bakong kuripot, maray tao nin ayuda o tabang man sa mga napapalaban niya man na mga kandidato. Kaya nga ang sabi, gulpi man naging gastos kan nakaaging eleksyon. Kaya lang, mas bakong kuripot ang Villaperte. Ang pamilya Villaperte, mas bakong kuripot. Kung nagtao siyang araw kaniyo, haros dobleon pa ang tao kan na mga Villaperte. Ang Villaperte, sa totoo lang po, inuumaw ko manta, mas bakong kuripot. Mas, kumbaga sa mas dakula kung magtaon ng tabang sa mga nagdudulok ng tabang man sa senda. Maging sa sendang pag-alaga sa mga leaders ninda puon sa baba, sa barangay, pasiring sa munisipyo, asin man sa syudad, sa Laugan, probinsya po ng Camarines Sur. Project! O, sige. Kaya bagat, digdingani sa nabuha, kaya padangaton kan mga local officials tan Villaperte, si Gobmigs, amakon mong pag-agad nin market building o sa Santo Domingo market building dyan na bagong pigkukonstruir hali sa Tabangkan probinsya ni Governor Migs. O sa Inpa, kadakol pa baga, ang sampul pa lang po yan. Sa mga barangay, may mga okasyon, may mga activities, may mga tinampo na dahil naasikaso. Minaharagan din na tabang kigub mix para mapasiminto. Yaon. Mga aking gustong maka-eskwela sa community college na pinatindog niya, yaon ang tabang. May allowance pa. O kaya po, ako inuumaw ko man po, pareho. Kung sa pagtabang, sa paggastos, baka o sindang mga kuripot. Kaya, sa totoo lang yun sa lado ka ng posisyon, mas gusto ninda, Lando Andaya talaga ang maglaban governor ko tana sa Villaperte.
marayray magtabang sa mga kandidato man sa munisipyo, asin sa iba pang lugar, sa mga mapapalaban man nindang kalinyada. Pero yun ang ano yan, kung na dawa paro papaano, mayo man ang gadnin marayray na, na panbato ang opposition sa Camarines Sur, medyo masasakitan po sinda. Lalong-lalo na po niya na panahon na ining pandemic. Ang mga natitika po, mga kababayan tang sobrang nangangaipon ng tabang, maaman pwede pong dulokon, lalo na niya na maabot ng karampanya na sineleksyon. Siyempre po, madurulok na naman po sinda sa gobyerno, lalo sa mga kandidato, lalo na kung irigwahon man na kandidato. Siyempre, dadalaganan din ta public service ang sa endang mayor na obheto sa paglaog sa batalya ng politika. Kung mayo kang maitao, baka mudahong ka. Ini, man ngayong makaro kandidatong ini, man lamang ngayong naitabang, malamang naitao. Pero ngaya, pag-abot sa eleksyon, sa Mayo, mahagad ng tabang sa tuya, mahagad ng boto. Paano man nga kita ka ni makabalos ng boto? Kung siya nga ni ngayon, nagadantang tabang kan, sobrang na ngayang arat. Kung baga sa ano, nag-aaral dat ng tulak, mayo ng mapapa, nagdulok sa kandidato. Lalo na kung ang kandidato, matara, mapaman niya itinataong ayuda sa muya. Ang sa muyang boss, or ang sa muya ngayang linyada. Pangit po yan. Kaya ako, dahil lang ka mo maanggot tanong, mas nahihiling ko, mas effective po ang maging kandidatong huben. Lalo na kung kwalipikado, marayan edukasyon, na igwapa pag-abot sa logistics, pirming may preparadong panregalo sa mahagad din regalo na mga namamanwaan sa inda. Na pag-abot yan, dawa ka dikit, igwang itao. Yaon. Dahil na mairirong sa panahon na ini po. Dahil na kita magmalinig. Sa totoo lang, mayong ibang pwedeng dulukon ang mga nangangaipong tika po sa panahon na ni ang mga politiko. Mayong ibang pwedeng dulukan. Kung magdulo ka man sa kapamilya mo, pagbigyan kan sa ro, duwa tulo, pang-apat, tiba, tabugaong ka na, tama ka na lamang yung ibang pwedeng disponiran, permina sa naman niya kami. Baka tabugaong ka na, mudahong ka pa. So, mas madulo ka sa sa politiko ang politiko po sa totoo lang. Kung politiko kang murusdot ang lalawgon mo, pagdulo kang tao sa imo, sige ka pang kurukos pa. Tapos murusdot ang sa imong lalawgon, maaalangan sa imo paabot din katuyuhan ang taong may hagadon na tabang. Pero kung ang politiko, pagdulok mo pa sana sa opisina niya, nakangirit na. Tapos, timplahe daw nga kami digding kape ni Padi, o ni Madi. Inugray na kan estimasyon. Labasan daw nga dyan, so cracker ta dyan. Inugray na kan estimasyon ni boss nga yan, ni Mayor. Or ni Gob, ano ang problema Padi? Padi, malamang nga kami ngunyan. Dahil paradit pa dita. Dawa pa paano makakatabang ako sa'yo. Dahil ka pa wala matabang na. Pero kung dahil ka pa nga nakakabusis, ang pigdulok mong politiko murusdot na, sige ng kurukos pa, ay tibaad makadudulag ka. O kaya po, bawal po sa tutulang sa sarong politiko ang maringis. Bawal sa politiko ang murusdot ang lalawgon. Nauna mo piguutangan. Lalo na may garo, bako man itong binabawal sa layan. Hindi, sailing ko, garo, mas mare po itong minsan nagtataga pretend, nagtataga sagin-sagin man na dawa, uyam ka na sa kaatubang mo, permi na sa naman yan ng yaon digdi yung agad ng pambakal bulong, pambakal bagas, pero dapat sa sarong politiko, perming isipon
multiplication, addition. Kaya smile, pero grabe na ang kaanggutan, grabe ng iyayamyam. Kaya, yan po ano. Kaya minsan na mayong ibang pwedeng dulukan. Alangan magdulo ka sa bangko, malon ka. Inot na inot sa bangko ang proseso, naputulo sa mo, may kakayang ka magbayad. Kan pag-utang mo. May negosyo ka, may mga kayamanan ka, properties na pwedeng i-collateral pag nag-utang ka sa bangko. Kung mayo ang mga qualification, mga valid IDs, kung ano-anong mga, hindi ka basta re-releasean ng dawa nga ni 3,000 o 5,000. Sa mga lending institution, tal kumusta, may mga requirements man po. May mga collateral na dapat isubmit na mga kung pwede, titulokan motor, auto, or daga, or harong. Bago ka releasean po kan sa imong piguutang. Kaya grabe po sa totoo lang, inagyan pa kita ng pandemic. Pero sabi ko nga ni, kung an ibang politiko preparado sa maabot na 2022 election sa probinsya po ng Camarines Sur, ang pagiling niya mo, mas preparado po ang mga Villaferte sa laban ninda ngonya na maabot na pirlian. Digdi po sa Rinconada area, si Gubmix Villaferte, last termer governor, siya na po ang pig-endorse kan pamilya Portono na suportaran as in maging campaign manager mismo si Kong Sal sa pag-aspirar sa paglaban na congressman ni Mix Villaferte sa parting inikan Rinconada area. Preparado pong maray, sa totoo lang. Sobra. Kung ang ibang politiko preparado, mas sobrang preparado po si Gubmix Villaferte sa laban niya ngunya na 2022 sa kargong congressman sa Rinconada area. Tal kumusta po, ma-re-elect si incumbent congressman El Villaferte sa 2nd District, mas sobra ang preparasyon asin kaandaan sa laban. Kaya nga ni sinasabi kan opposition na si dating congressman Arroyo, Dato Arroyo ngayon masabat, imposible po taan eleksyon ta sa Pilipinas bako man ng garo style shopping. Madrop by ka lang sa sarong lugar para mamakal ni na mga bado ngaya or ano bako pong araw kayan. Dapat nag-star ka dyan ng at least man lamang 2 taon or sobra sa sarong taon sa imong residensya dyan sa iyaman na distrito, nagpahiling ka na. At least 2 years before election, dapat nag-stay na dyan si Dato Arroyo sa katadaiman. Negative yan po sa lado kan kandidato. Dyan palang questionable na ang sa imong pagiging pag-stay sa residensya mo kung ika makandidato. Kaya si Ilri ayahay Sabi ni El Villaferte, wala naman siyang kalaban ngayong 2022. Dua pala na magiging campaign manager ni Mix Villaferte sa Rinconada. Kung igwang kalaban. Campaign manager na si Kong Sal Portono ni Migs for congressman. Campaign manager niya pa si papa niya. Si Congressman El Villaferte sa Rinconada area. Kaya po, grabe. Pigihiling niya mo na talagang mas preparado po sa laban ang mga Villaferte kaysa. Lalo na si Luigi Villaferte. Siguro ang preparasyon niya, nagpoon mga kaidto pa. Pigprepararan niya na ng laban niya ngini for governor kan probinsya po ng Camarines Sur. Ang lumaban giba. Pangyayari. No? Kaya ang Villaferte po, pinapadangat kan mga suportadores loyal senda por medyo kan nahilingan man po talaga nin sinsirong paggasirbi. Kundi sa lado po nga ni kan opposition, sabi ko, pasensya na kita. Mayo pa lamang naging karahayan na naginibuhan ang mga Villaferte sa paghiling. Kan talagang kontrang dahil mo na lamang mahilang magpabor. Pero yung paghiling sa Villaferte maraot. Mayong naginibo, mandata, may pangit na ugali, kung ano-ano na sa ng pagtatsar.
dahil talagang sinda itong mga botante na talagang ang loyal yaon man salado kang kalaban kan mga Villaper. Ang botante po kay sa hiling ko lang para sa kuya lang ini. Mga botanting talagang loyal la sa mga Villaper man or sa mga opposition man, talagang mga botanting talagang iyan mga botanting iyan. Loyal talaga yan. Maayo daw papukpukon mo ang kamot kayan. Ang loyalty kayan yaon na sa Villaper. Na iba man, yaon man sa lado kan oposisyon. Dahil na talaga yung pwedeng makitkit. Dahil yung pwedeng mabayaran. Dahil yung pwedeng bakalon. Kan kalaban sa eleksyon. Loyal. Saka itong saro. Sa tao, saka itong talagang naghihiling manin mga kwalifikasyones kan mga kandidato. Na may mga botante kita na inot na inot pigabasyaninda ang moral ang pagiging pagkatao. Ano ang pagkatao kan sarong nagkakandidato na mahagading boto? Kita sisirbihan sa pamilya kan Camarines Sur. Halimbawa, sa distrito, inihiling tulos kan mga elektorado kan mga botante sa pagparapamilya kan sarong kandidato. Ano daw, marayman ang pagpamilya kayo ng kandidatong ini. Marayman daw ang pagpadara kayo ni sa iyang pamilya. Paano mapapakaray niya ang sarong distrito kung ang laog kan pamilya niya mismo, dahil niya napakaray. Paano niya makukumbinsi? Maging sa mga kandidatong presidente. Ano ang presidenteng mga kandidato? Ang mismong immediate family niya or mismong pamilya niya na hihiling daw kan publiko na talagang maray siya daraning pamilya, marayan sa iyang pinahiling na talagang burugos, sararo, asin bakong broken, mayong maraot na mga isyo. Kasi ang mamaniharon mo, kung umalaw kang kandidatong presidente, anintirong bisinos kan nasyon kan Pilipinas, paano mo maayos ang sarong bilog na probinsya kung ang sa imo mismong sariling pamilya, dahil mo nga inaayos. Paano pa kung may karibu ka na nang bubungkara sa nasyon ng Pilipinas? Nang sa diri mo nga aning pagdisiplina sa loob kang pamilya mo, na dahil mo na disiplina sa diri mo. Paano mo makakaya mo daw na madisiplinaan na bako mong kadugo? Ang kapwa mo, kung ikangani, dahil mo kayang disiplinahon, asin ipailing ang sarong tunay na pagkamot sa loob kan sarong pamilya. Ay inda tayo. Kaya po, ang pinakamaorag kaniyo, Joanny Erdevilla, maalaog kita kan mga hanap buhay. Oras, alas 10:22 ni Naga. Babalikan ta po ang iba pang mga urulay-ulay, pagkatapos lang po kan sa tuyang mga hanap buhay. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat.
A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga-Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Igar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abalon! Abalon! A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kung ang hanap nindo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was a Portuguese-born explorer appointed by King Charles I of Spain as Admiral of the Spanish fleet Armada de Molucca. His mandate was to reach the Spice Islands, the Maluku Islands in present-day Indonesia. KBP marks 500 years of Christianity and this station.
Sa ating pangarap sa mga pagsubok na dulot ng COVID-19, hindi maikakaila na bukod sa banta nito sa kalusugan, maaari rin itong magdulot ng pasanin sa ating mental health kung ikaw ay nababahala at nakakaramdam ng pighati, takot at matinding kalungkutan. Tumawag lamang sa 1553-0917-899, usap 8727 o sa 027-989-USAP-8727. Bukas ang mga linyang ito na handang makinig sa inyong mga dinaramdam. Mental health ay protektahan para sa magandang kinabukasan. Kakagaling na po namin sa Lahoy Group of Islands, sa Gogon, Sitio Ginoohan, Oring, Asingata. Naghagan man po ko ng basketball court. Antimano po, inaprobo po ni Luigi. Kaya nakulo ko pong pasalamat na maray para po sa mga hobbies. Tang hobbies po, hindi mahilig po sa kawat ng basketball. Isang ano ko lang po, sinabi ko lang po na kailangan ko. Kailangan ko ng pera kasi wala kami, hindi makapagtrabaho. Siyempre man, gusto talaga namin na kami na po ang pupunta sa barangays, mga island barangays, para din nila kailangan magranido man sa Kapitolyo kung kayo po man ninda ng ka-ferty assistance. Nagdigdi po sina Luigi, may kaibanan man po sindang mga doktor na nag-check up po ding libre, tapos may tigtauman po sindang bagas para sa tawo po. Naghagad po akong tabang, kang naulagan po ako kang baging ulen, harong. Mayo man po kaya sir kaming hanap buhay natultol sa pandemyang ngunyan. Kaya po ni minsan mayo man lamang kaming maibakal na materialis kang harong me. Pinapabot ko po sa mga tao Iglesia Carmoan, padangat kamo ni Luigi Villaferte. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Uy, madali unsa ng maradyo ng oras. Ano natulos baga? Alas 10:30 natulos Pangyayari. Sabi ni Congressman Sal Fortuno, na pangyayari. Bali, ano po mga tugang, ano tadi nag-iro ng picture tadig dinoy. So, lalaw kung kuday nag-iro sa Facebook. May bagaw. Baka nakahang. Yun na, okay na. Okay na. Okay na, nag-iro na. Nag-iiwag na. Oo. Salamat, Joanner. Yaon man si Chief Engineer Vitoralio, nasa mo yung pag-iribay di. Medyo malayo-layo talaga signal ta. Palayugan ko man po ng good morning gabos niya itong mga Facebook Live viewers, mga naka-watching, sharing man mga nagla-likes, heart and thumbs up. Si John Eric Dimabayaw, good morning from Zone 6 Del Rosario, Banao, Iriga City. Good morning, thank you so much. Si Hermanang Monica Perique, tawa ako, hanap buhay mo na kayo po, ha ha ha. Ay, oo nga nag-commercial mo na kita. Thank you kay Hermanang Monica Perique na grabe ng aibag sa mata ka watching sa programa ta. Anyway, still beautiful pa manggirari in sexy. Si Hermanang Monica, saka si Hermanang Melanie Mendoza, si Bossing, Mr. Van der Geysen of Limassol Cyprus also watching. Thank you, sir. Marina aga sa Indogabo, sabi ni Ma'am Rosita Rumbaon, Neri, naga-watching man sa tuya. One of the avid listener of RPNDC kaya ini si Ma'am Rosita Rumbaon Neri. Taga-Irigaman ini si Ma'am. Si Ringman, good morning Bradyo sa lahat ng staff, mga taga-pakinig at kay Sergio Aner. At sa mga nanonood at nakikinig sa inyong programa. Thank you, sis. Monica. Si Ringman, si Councilor Pentecoste, si Dundun Pentecoste, kanabwa.
Pentecostes watching. Si Councilor Manuel Luzon. Diyan sa district office ni Congressman Sal Portuno, Congresswoman Jo Sal Portuno, good morning. Si Rimangki Sal Portuno Jr., an aspirant board member. Kan Rinconada area, good morning. Si Bukal Manny Noble, top notcher, an mga kandidatong board member, an sa iya ng law graduate na aki, si Shai Noble. Saka siyempre, good morning man, keyboard member Botchokoy Oliva, kan syudad ni Iriga. Saka sa mga nagwa-watching, good morning sa indo Sa mga bodyguard ni Mayor Persimbula, nagwa-watching man si Injok, si Bator, good morning, si Kim and si Cap Joseph. Good morning. Sa indog po gabos dyan sa munisipyo ka Nabua, Camarines Sur. Bueno, balik kita sa pag-ulay-ulay ta. Maluya naman, ano tango niya, ano? Sige internet, ano dyan? Sige lang turo talibong baganing ano kung niya nagdi. Dahil niya ma-load na gayon sa kuyang gustong i-load na mga picture. Si Mr. Rodel Pili also watching. Si Ma'am Alicia Malonda Nera, taga Irigaman si Ma'am. Taga Santo Domingo baga ni dati sa Ma'am. Ano? Hipagmi, ano ko, naagom kan bayaw ko, tugang ni Ma'am Alicia Malonda. Si Maneros. Malonda Balang, good morning. Oy, happy birthday gararay kay Ma'am Kayla Legacion Valdez sa mong finance manager, nag-celebrate sa iyang kumpleaños. Belated happy birthday man sa kuyang uncle Attorney Manuel Labana, retired prosecutor. Nagkumpleaños man kan nagkumpleaños siya kan sarong tao. Kaya palayogan ko man po ng good morning. And belated happy birthday. Tama ka po dyan, talo ako sa'yo po, puyat ako sa'yo. Sabi ni hermana, no? Diba, importante, mantinido ang sa imong kasiksyan na sin kagayuna. May make up lang sa nag-aaraibag ng mata. Kapupuyat ka dadala. Phone sign on, ano? Digdi po sa mga programa kan RP and DCKI. Thank you so much sa suporta. Mga tugang, 30 anyos daan na misis, asin 65 anyos na sambay ka ni Ukalagoyo, ipinakulong ka na mister, ka na 30 anyos na misis. Uy, hubin pa si misis. Alagad na Kalagoyo, medyo maedad, 65 anyos. Lolo na. Madali nang maging super lolo. Baka ani cute man yung lolo man na yun. Ako mong 65 years old engineer. Maka bata pa ng 30 anyos na may agumpati, may kagsadiri, pinakiaraman kayo ng 65 years old na yun. Kaya sango niyan, rata siya sa malipot na riyas sa karsil. Nasarong 30 anyos man na misis, asin sambay kayo ni Ukalagoyo, o laber na 65 years old. Malapit nang maging amoy lupa. Sabi ka niba. Pero matulis. Matulis itong lokotoy na ito na 65 years old. Nagustuhan pa nga ni kan sarong 30 anyos pa sa ng misis. Matapos na ipakulong sinda ni Mr. kan na misis dahil po sa kasong adultery. Ang misis po kaya bagang nagpasambay, lalo na kung nadakop sa akto na nag-iiriyuhan
pwedeng kasuhan mananggad din adultery. Nangyari yan duman sa Malinaw, Albay. Sigon po sa investigador, as in sa chief of police, kan sinambit ng munisipyo, police station, nahihiling da po sa buot kan ibang kabarangay na magkaibanan ang misis, apo doon na lang sa alias na Ligaya. May kanta baga ni Joanne. Ligaya ko, panaligan mo, o giliw ko, bagsak sa kulungan. Pati kalaguyo nitong si alias si Ram. Kan mabaritaan ini kan misis kan babae, kinumpronta kay ni Ann sa iyang misis, garoy na po, pinapatuga, tungkol po sa napapabaritang igwang relasyon, ibang karelasyon ang sinambit na nga, medyo mahilig man talaga si Ligaya gayod, sa laman. Kaya nagpatol sa sarong 65 years old na dahil maintindihan kung bad mahilig man sa laman. Inako man po subot ini ka na misis, inamin napatuga siya ni mister niya, iyo nga ya. Kaya dahil na po nagduwa-duwang isip ang mister, nakasuhan an sa iyang misis mismo, as in an lover ka ini o kalaguyo o sambay, matapos na makakuha ning ebidensya para sa kasong adultery. Sa binino po kan mandambiento de aresto kan nakaaging July 12 ngunya na taon, tinakma rinamalan si alias Ligaya, asin si alias Berting Siram, na kung saan po ang korte nagrekomendar man po nin kantidad 36,000 pesos bilang piyansa sa lambang saro. Kaya times 2, 72 pesos makakalibre siya sa kulungan habang dadangugon po ang kasong adultery sa korte. Kung mayong pangpiyansa o paano na, malalapasin da sa karsil ka ni. O kaya yan po ano daw kaya minsan may mga nangyayari pang araw ka ni digdi sa ibabaw kang kinabahan. Na dahil na nakuntinto sa saro sanang itinaong kapartner kan mahal na Diyos. Di ba, engineer? Mas maray baga itong makontinto na lang sa saro sana. Kundi iyon na nga niyan, digdi po sa ibabaw kang kinabahan, pano-pano daw po digdi ning tukso. Kaya nasa individual naman sana po yan kung mapatukso pa. Lalo na kung nagpaparatutokso sa emo, itong minsan sa kintab ning kwarta, saro yan sa nakakapatokso. Sa pagkatiusan kan namamatian, lalo na sa kagutuman, minsan minakapit na kita sa patalim. Ani ba niya itong kababayan? Bako manggabos. Minsan minakapit na kita sa patalim. Kung dahil kaya kitang makaya ang gusto tang makuha sa buhay. Minsan nakapit kita sa patalim, pati bawal na relasyon, minsan alalaog na kaniba. Minsan ang purpose man kaniba, sarong bagay sa nang dahil sa flesh, sa siram-siram, pasiram-siram, na perming gusto, langit ang pagmati, kaya man nakakigibo nin infidelity or nagiging unfaithful sa agum. Kaya nakakakumiter po ning minsan sa babae, Mrs. adultery, sa Mr. Man, ay garbaliktad, sa Mrs. Adultery, and sa Mr. concubinage ka dito. Okay. O, kaya siyempre po, dahil man duduyanon ka na
kan batas, kan lay, ang mga taong nakakakomiter po nin kasalan, kaya dadangugon po yan. Kung ipapakulong, kung makukulong, o kung maaariglo na sana po ang kaso. Pero minsan, nagiging matabang na po ang iribanan, magkabaralikan man, ini pong may mga siring kaning istorya sa buhay, medyo matabang na, permi ng duda. Permi ng garo ito bagang anisip mati, permi. Lalo na kung ansay mong sarunga, nasa runga na kaniba. Kaya permi kang irritable. Perming padabog ansay mo kaya ng pagmati. Pangyayaring buhay tayo. Kaya dapat permi siya ng maging faithful lang sa lambang kapareha po. Mayang maraot kaya na maging faithful ka na sana. Dawa na ang tao po kaya, dawa gurano kagayon. Dawa gurano kagwapo kan tao. Pag minaabot na sa puntong nagkakaedad naman kita, naglulusyang na, nagiging bago na ang skin, nagiging kulubot na. Minsan, ang bintay mang kanibang kalalakihan, kung daw 65 years old na, mabaskog pa ta, pano-pano, perming pirak ang bulsa. Kaya minsan, nakakapatol pa man po ang hobby na babae sa inda. Ano po? Ayan ang minsan nahihiling tang garo sitwasyon. Na minsan ang tao may nakapit na sa patalim. Pero po ang taong nabubuhay sa patalim ay sa patalim din mamamatay. Sabi kan mga may edad sa tuya. Sabi kan mga gurang. Ako gusto ko daw kaulay mga gurang. Dahil po kadakol kang manunod dan sa inda ng mga tataramon kan mga gurang. Sabi kan mga gurang, ang taong nabubuhay sa patalim ay sa patalim din namamatay. Kaya ang mga holdaper, mga karnaper, kung ano-anong pair, rapist, o kung ano pa, mga kidnapuran sa mga, kung anong sa sindikatong gibo, na nabubuhay sa patalim, pero po namamatay din sila sa patalim. Kaya mayang maray na gibondig di sa ibabaw kang kinaban, mabuhay kang may peace of mind. Mabuhay kang may tranquility, may katuninungan sa buhay. Mayang madaog na irani mo permi asin isintro mo sa imong sadiri ang mahal na Diyos. Pag may takot ka po sa mahal na Diyos, ang sunod ka, may takot ka sa ago mo, asin sa pamilya mo, sa mga aki mo. Magkakaigwa ka ng respeto sa sadiri mo, sa pamilya mo, asin sa kapwa mo. Sa totoo lang, mayong madaog kaya. Saro pa pong impormasyon, ining saro man na may sa kuni yung ama, may sa ano man ini, may sa manyakis man ini, na inarestar po matapos na pirang bisis man kaining lupigan ang sadiri niyang aki, duman sa banwaan kang gigmuto katanduanis. Kaya sa kulungan man narata, ang sarong may sa kuneyo o may sa manyakis man na padre di pamilya. Matapos na iniman ramalan, arestaron kan mga maskuladong pulis, bandang alas 11:30 or alas 11:30 ni na pagkaga kan sarong aldaw o kasudma dyan sa banwaan kan gigmo to katanduanis dahil sa patong-patong na kaso nin panlulupig. Ta nagkapirang bisis pag paralupigan man ang sadiri kaning aki. May sa demonyo man ining manyakis man ining padre di pamilya. Kaya dahil na po nakapalag ang sarong 42 years old na padre di pamilya, sarong panadero. Bako bagang masamasahon niya na lang po ang arinang pigigibo niyang pandesal. Tang pigparahimasimas ang sa diri niyang dugo, ang sa diri niyang aki man sana. Maray ka yung ilaog sa ubin, tangariga, tostahon, ano? Loko to eh.
May sa demonyo niyo. Amang ini ay inda daw. Nabisto ang sinambit ng Padre de Pimilla sa alias na Vladimir. Inida kaya mayong agom asin residente kan barangay Siuron sa sinambit ng probinsya. Matapos na iluwas, isunad ang 161 counts and 161 warrant of arrest laban po sa iya. Grabe niyo. Anong kadakol? Aninis yung warrant of arrest kan RTC Birac, kasumpay kan kasong rape na isinampa sa suspect sa irarong po kan criminal case number 7844-0884 kung saan ang biktima iyo mismo ang sa iyang sadiring laman asin dugo. Basado po sa warrant, mayo pong piyensang irinirekomendar po ang korte. No bail recommended po ining kasong ini. Grabe, amakon mong pabilang-bilang sa kalendaryo, nagabot sa 61 years old na basis niyang pig para lugusan, pig para lupigan ang sa ediri niyang aki. Kaya basado po sa isinagibong investigasyon kan WCPD, ang mga panlulugos nagpuon mga month of July kan nakalis na 2019 hanggang December 2019, nagpuon na naman Enero hanggang Mayo, October, December last year. Tapos Enero na naman hasta Pebrero sa presenteng taon. O minabot ng 161 ng gayong beses na pigpasiram-siraman, kinubabawan, linupigan niyan sa diri niyang dugo asin laman. Inan dapat iagi na lang niyo sa anong patuka ng kubra, ano? Maray gani patuka na lang niyong manyakis na amang ini sa kubra. O kung daiman sa sawa, ano? Papuruputan ang liog kanining sawa. Tangag maraya, akong daiman ani kinabuhay ipatuklaw sa kubra. Pangyayaring ama iniyo. Nakakaawa man buhayon doon mga araw kan, ano? Ay nakakauyam. Nakakayarak man na lamasahon, nakakauyam man na buhayon ang mga araw kaning klaseng kriminal sa nasyon kan Pilipinas. Ibang klaseng pagmamahal ang itinauman sa iyang sadiring aki. Ano? Irak man. Rinawrawang kanian puturo kan sa iyang sadiring aki. Pangyayari. Ano po? Ay nako. 9 minutes na lang po ang natatada sa toya. Antes na magabot ang alas 11 nin pagkaaga, ay madali unsa na daw ang oras tanong. Ang DOH Bicol pala nigwang 7,400 doses ng bakuna ang panibagong nag-abot asin nakalaan po ini para sa mga nasa A1, A2 and A3 priority groups. Ini pong Moderna vaccine, ano? Maray man yan, maglabo-labo na ang bakuna mag-arabutan po sa toya. Sabi po sa barita, mayong sirbe asin sayang kung mayong kooperasyon asin pagsunod. Ini ang ipinagpunto ni DOH Assistant Regional Director Dr. Perchito Abilino kasumpay sa nagpapadagos na kampanya kanain siya kontra COVID-19 asin na maiwasan na pagbabakuna kontra sa hilang o sa virus. Bako sa nalang basta COVID-19 dapat mag-ingat ang publiko kundi maging sa mga na-detect na bagong variant kani. Nagpupunto po ang opisyal
na nagkukusog na naman ang virus, siri man dapat ang proteksyon maitaw sa tao. Paliwanag pa kani, nagkaigwa na naman po nin pagbabago sa proseso, kan pagpapadakol, pagpaparami ng parent variant, kung kaya't posibleng maging mas matindi pagdating sa infect at effect. Pinagalimbawa po kani ang reputasyon kan Delta variant bilang double variant. But sabihon, may mga katangian bilang highly infectious sa marikas ang pagdakol. Mas nakakadistroso, mas malala ang epekto kani sa mga individual na dai pa po nagpapabakuna o nababakunahan. Mantang ang Alpha and Delta variant na enot nang na-detect o Beta variant, ang local transmission sa riyon halangkaw subuot ang probability na mahawaan kani ang mga individual na bakunado na o dai pa posible pang maulakitan. Kaya dapat talaga palang pirmi kitang dubli ingat kaya ning mga nag-uugbo ng mga COVID na ini. Digdi po sa nasyon kan Pilipinas. 6 minutes na lang po. Madali na kita magpaaram sa programa. Sobrang marikason pong maray ang oras ta. Digdi man po sa iba pang impormasyon. Yata palan, Vaccination Express ni Bipilinis nasa Iriga na. Ini po bukas sa sinlibre para sa gabos man na senior citizen sa Iriga City. Duman lang sa designadong Iriga Vaccination Express site sa mga lugar nindo sa August 6 and 7 ngunya na taon. Mapo ng pagbabakuna kan Janssen vaccine alas 8 ng pagkaaga. Magdaraman po daaning government-issued ID o kaya man senior citizen ID sa diring bullpen, face mask, magsulot ng face mask and face shield. And biging kanyar po kan gobyerno, maging kan DOH na magpabarako na po kita. Maging kan City Health, magpabarako na po kita. Yaon po ang vaccination personnel in staff para po kamo asikasuhon. And then dyan palan sa Baaw po, mainit na pagsabatman ang itinaukan mga parokyano kan San Bartolome Parish sa Banwaanin Baaw. Matapos na mag-abot ang bagong kora paroko kan parokya na si Padre Dan Dizon. Maski po si Alcalde Jeep Bisenyo, asin na Vice Mayor Osiling Malasarte, nagpaabot man po kan sa iyang mainit na pagbati sa pading kasalida ni Father Louis Oxiano na yun ang unyan na bagong administrador kan seminary sa Banwaan kan San Jose, Camarines Sur. Salamat po kasi indong pagantabay mga tugang, and sa mga Facebook Live viewers me, thank you so much sa indong pag-watching. Sa mga nakaturutok sa RPNDCKI, salamat sa indong kabos. 9.1 million Pinoy bakunado na po sa report po yan kan DOH. AstraZeneca vaccine po na donasyon kan UK, nagabot naman po sa Pilipinas. Kaya lubog na baga sa utang ang Pilipinas, grabing maray. Dahil kaning pandemic na ini. Por Diyos por Santo. Inimang po dang 1,000 pesos hike o pag-increase sa seniors, lusot na po garo good news man ini po. Mga local producers po kan mga karne nin urig, manok, umaangal na po sa Department of Agriculture. Pati mga negosyantita, bako lang mga end users, mga tao, nag-aarangal lang yan.
Bueno mga tugang, antabayanan ta po ang masunod man na programa. Standby na po kita sa next program sa technical, Joanner Dibillan sa kong partner. Yaon man po si Engineer Abby Toralio. And sa information si Tony Saison, sa transmitter Felix Lagrimas and Rodel Cesare. Po si Joey Lim, salamat kan sa inyong pagantabay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga